Аркадий Ивановичын Сань книжкаштыже паште мыйын шӱмышкет почеламутым луднем. Кудо почеламутшым тудо возен, тӱжем индешлу кумшо ийыште кумло икымше декабрьыште стихотворенийжым возен тудо. У ий вашеш возен стихотворенийже. И почеламутшо тоже маналтеш у ий вашеш. Телылан уста оза, юзо йӱштӧ кугыза, сӱретлажым яндалаш, кодын мыланна аклаш, авалла эр велеш, кече шыргыж ончалеш, пуйто мане, чевергаш ынже лий тылат эргаш, а эрла у ий январь, йылгыж шинчыше кӱвар, Морко велне кажне еш родым унала ӱжеш. Перныш, шинчалан диван, шинчалтеш изи Иван, пырысигым модыктен, аважат кия мырлен. Почшо дене мужедеш, вучалтен уналык леш. Шогылтеш оза воктен, шарик ам опталтен. Тудым вичкалта Иван, тылатат кӱлеш диван, ака кушан унам шындаш. Эй, колой, кӱлеш ыҥылаш.